Sering ngorok saat tidur, jangan-jangan ada gangguan di kelenjar tiroidmu. Ngorok terus-menerus bisa jadi tanda adanya gangguan pada kelenjar tiroid. Kita semua tahu kelenjar tiroid ini penting banget buat bantu mengatur fungsi di dalam tubuh termasuk metabolisme. Jika tak segera diredakan, ngorok ini bisa menyebabkan hipotiroidisme atau tiroid tidak bisa berfungsi dengan baik. Lebih bahayanya lagi, bisa memicu timbulnya komplikasi seperti kelelahan, kenaikan berat badan tak terkontrol, sampai kulit kering. Tapi sekarang kamu gak perlu bingung karena ada madu Flybe yang bisa bantu meredakan ngorok saat tidur. Madu herbal yang bisa bantu melegakan tenggorokan sekaligus meredakan ngoroknya. Flybe ini bukan cuma buat anak-anak tapi bisa juga untuk orang dewasa. Cukup 3 kali sehari aja, aman karena sudah BPOM. Pesan sekarang yuk buat stok di rumah.